Zaferi değil, hezimeti yaşadın Noyan. Bunu sana hatırlatmak isterim. Hezimeti yaşasaydım kellem çoktan uçmuş olurdu köpek. Noyan'ın cehennemine hoş geldin Ertuğrul. Sen de kimsin? Bu cehennemin zebanisi. Moğolların dünyasına hoş geldin. Beni bıraktığınıza pişman olacaksınız. Hepinize ölüm kusturacağım. Ah öfkeyi körükleyen yenilgi. Sakın benim kaderime uğrama. Beyim, Noyan'ın gitmesine izin vermeyeceğini bilmeliydim. Ben de senin rahat durmayacağını biliyor olmalıydın Deldemir. İzler kervansaraya gidersin. Noyan'ı oraya götürürler. İçin rahat olsun. O soysuzu öldüreceğim. Şimdi sen obaya dönesin. Obaya dön. Nice yiğitlerimize nice zülfikarlar yap. Obayı sensiz koma. Beyim, müsaaden olursa ben de gelmek isterim. Dönüş olmayan bir yoldur bu Deldemir. Beyim, kızımın yanına gitmek için bundan daha iyi bir yol olur mu?